njalo loo nto, njalo ke loo nto. Ndinomdla wokwazi mntasekhaya ukuba le nto uyenzayo iza kuphelela phi na. Oko kwaphangela wena apha ekhaya. Awumazi umama ukuba sisiciko seyiphi imbiza. Sukela wena wafumana umsebenzi kuyathethela ukutya apha ekhaya. Nguwe osebenzayo namhlanje. Bona umama ukuba uyayithanda imali kwaye uyathanda ukwenza amatyala. Ebeyawuthini umama ungabaphunguleli abammelwane xa becela? Kuba nathi besicela siyaziwa kule lali. Namhlanje silungele. Kumele sibalibale kuba nguwe othenga ukutya. Sukumkhathaza umama mntasekhaya kuba intliziyo ligqwirha. Uyalibala ukuba thina zange salala apha ekhaya singatyanga, kungekho mntu uphangelayo. Namhlanje uthi thina sinaqoqosho kuba wena ukutya okuthengayo kuphela kungekapheli nenyanga. Ulibele mntasekhaya ukuba ezi zinto aziqala ukwenzeka ngokuba wena uphangela. Ezi zinto bezisenzeka singenamsebenzi sisonke. Ingumama yedwa ophangelayo. Ndinomdla wokwazi ukuba le nto yenzayo iyawuphelela phi na. Ukuba ke mntasekhaya siyakusolisa ukuba sikuthwalise ubunzima, sukuyeke mntasekhaya ungathengi nto. Sikwenza nto apha ekhaya. Umama soza xakwe nto. Yeka mntasekhaya. Ewe umama uyayithanda imali, uyawenza amatyala, kodwa ke khandikhombele umzali ongcono kunaye. Ndikhombele nje umzali ongcono. Ndinomdla wokwazi ukuba le nto uyenzayo iyawuphelela phi na. Ukuba imali ibenza le nto abantu, andiyifuni mna Mesiya wencwele. Ungandiphi imali. Ewe asikhuthazi ukuba kungabikho uqoqosho, kodwa ke masingenzi ngathi asisazi ezi zinto. Ikhona indlela engcono yokusenza ezi zinto. Ndiyakulumkisa mntasekhaya, angakhuphi iinyembezi ngegama lakho umama. Asoze uthande. Ndiye ndavuka nelitshoyo. Enkosi.